Evo moja coka je danas vidjela tatu drugi put. Posle 3 mjeseca i 2 dana. Igrala se na kompjuteru sa kartama, sad je zaspala. Popodne smo bili u Stelini na kafici, pa smo se onda malo šetali kod hrama. Bio je i Igor, pa smo se posle vratili ovde, istuširala se, osekli nokte na nogama, kupili u apoteci ovo za njen prstić, zagnojio joj se, sad je sve u redu, moja beba, Mila, ona lepo sada mi spava. Da malo pogledamo sobu kako ova izgleda. Još imam da uređujem, tek sam 2 dana ovdje. I tako. Tako moja Milica spava. Sutra ćemo ići opet u šetnju, da kupimo bojice i papir i tako. Ajde, čao cokice, sada ugasim svetlo, da ti ne bi smetala. Sad ću tako da poljubim. Kako ćemo ovo da izvedemo.